Amin nasakiti naken ni Jesus ti suruten tay amin amay maysa intay amin ni kanta pagyamanan ti ama ti ayat kenimbag na itinagan ti ama ken ti anak ken ti Espiritu Santo ti apo adda kumakada kayo kakabsat ilagip tayo ni San Isidro may sa Mannalon napudno nagtalian ti pamati na numan pay addalaeng iti taltalon awaway ngem nagtaleg iti grasya ken panulong ti Dios italag tayo met ken kuana ti amin tayo tapno may karita ay makiranod ti nasanto na misteryo bigbigen tayo dagiti basbasol tayo ket pagbabawyan tayo ida. Apo kaasyan na kami, Kristo kaasyan na kami, Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. O Apo mi a Diyos, kukwam dagiti amin na parswa, kat ayaban na kami nga agserbikan ka, babaen ti panangaywan mi kadagiti amin nga emparabor mo, nga adda itilikmot mi, ipaay mo ka di tatuladen mi ni San Isidro, ket paramanan mi ti kanen dagiti mabisbisinan ken itrabaho mi ti pannakaisalakan ti padami a tao gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ibasa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Idi ada ni Pablo ije Corinto, may sa Arabii, kinuna ti Apo ken kuana iti parmata. Di ka agbuteng, agsao kalatta ket di ka maupay, taadda aken ka. Awan to ti mangranggas ken ka, agsipud taado iti taop iti dayta syudad. Makatawen ket gudwan ni Pablo sadyay, anang isursuro kadagiti tattao iti sao ti Dios. Idi maisaad ni Galion a gobernador iti Akaya, nagmaymaysa dagiti Hudyo amang tiliken Pablo, sada insaklang iti pangukuman. Guy-guy-guyan da ito ilalaki dagiti tattao, tapno agdayaw da iti Diyos, iti wagas am ikontra iti lintegmi, kinunada. Ngem idi agsao kuman ni Pablo, kinunan ni Galion kadagiti Hudyo, noong maipanggep iti panagsalungasing wenno dakes nga aramid adda kumakarbengak adumngeg kada kayo. Ngimenta nga daytoy ket may salaeng asupyat maipapan kadagiti sao ken pagnagan ken itilintegyo kada da kayo ti makaammo jak kayat ti mangukum kadagita ket pinanawan na ida iti pangukuman. Tiniliw da nga rod ni Sostenes a pangulo ti sinagoga, sada kinabkabil iti sanguanan ti pangukuman, ngem saan ang enkaso ni Galion. Nakipagtaeng ni Pablo kadagiti kakabsat iti Corinto. Kalapasan ti adong aldaw, nagbilugda kada Priscilla ken Aquila, a nagturong iti Syria. Iti Cencrea, nagpakuskus ni Pablo taada karina. Ti sao ti Apo. Ti Diyos ti ari iti entero adaga. Agtipat kayo gapu iti rag-o da kay amin at tattao. Idaydayaw ti yu ti Diyos kadigiti agalangugan a kanta. Masapul a pagbutngan ti Apo a kangatuan na indaklan nga ari iti sangalubungan. Pinagbalin na tayo kadagiti tattao, pinagbaligi na tayo kadagiti tattao, pinagturay na tayo kadagiti nasyon, inpilyan na tayo iti dega apag naedan tayo,
titawiden ti pagtangsit dagiti tattao nga ay ayaten na. Umuli ti Diyos iti trono na, adadir iti rag-o ken napigsa nga uni ti trumpeta, bayat iti iuli ti Apo. Kantaan nyo ti Diyos kadagiti pagdaydayaw, when kantaan nyo iti pagdaydayaw ti ari tayo. Addaken ka dagiti sauwa makaited tiyag nanayo na biyag. Alleluia, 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 alleluia. Addaken ka dagiti sauwa maka ited tiyag nanayo na biyag. Tiyapod daw kumakada kayo. Tipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, ibagak tipudno kada kayo, agsangit ken agdungaw kayto, ngem agragsak to tilubong, agladingit kayo, ngem agbalinto aragsak tiladingit yo, agdanag ti babae no agpasikalen, tadimtengen ti panagpas ngay na, ngem no maipas ngay nan ti ubing, malipatan nan ti rigat na gapu ti ragsak na, tanayanak ti maysa maladaga dito'y lubong, kastamet kada kayo, agladingit kayo ita, nga makita kay tumanen, ket agragsak kayo. When tiragsak nga awan makaikat kada kayo, intondom teng daytang aldaw, sa anton asyak ti pagdawatan nyo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ilagip tayo ni San Isidro, sigsigod nga kabisadok ti istoryana, ni San Isidro, ta iso ti patron ijay si Chumi ijay ubog, agkaabe kami pa ijay barangay Bisalan kenji si Chumi San Isidro, taman nalon. Adda ugali mi di ubing kami no kastoy nga kapudot nan, haan nga agtudtudo. Nanalpas ti panagtatabakon ng runa no, aghon yun ta panagbubunubon ka awampay lati todo na, da kami. Gigangam ti kandela, irikos mi ti rabii ijay, di tay kalsada, maglenteg kab di taltalon, di jay ladawan ni San Isidro. Intunukan, agtudon, agya ka mo, basta indakdakkel ko di jay nga kaugalyan mi nga aramiden. Kamtata di jay ay wanggaya, malagip ko di jay ladawan ni San Isidro nga, at di jay chapel mi ka, mayatuman gayam nga idonaran ti baro. Nasyat mo no idonaran nyo, da kayo nga tagad ti Salcedo, taapaya. Di jagaming kamalagip yun ni San Isidro ka, adda ni San Isidro, ag parintumang, adda anghel nga agar-arado, adda nuangkin arado na, nakakita kay ti picture nan, hampay. May hampay, o natangkay man nalon, tarits kids kay nga road. Katataday ni San Isidro, di ka anak akamat nga special child, na minsan, adda pagpaguyodin na nga nuang, danuang nga pagpaguyudan na nga mga maikat ang ba nuang nga batet ay di makita mi kapan na may inikat na jay tay pagar-arado ni San Isidro ni so nga ko na naiwang gayam pagorderan pay katikwan ladawan nan piman ta kaasimo di jay si Chumi anya ti istoryanan ni San Isidro mannalon makitrab trabaho haan nga han nga kuka di trabaho na inaldaw nga mapan maki taltalon nga agkaraladaw nga mapan numaladaw nga mapan apaya nga mga agkaraladaw dumagas iji simbaan nga agkararagsak bay nga mapan agtalon kagreklamo dagiti kakadwana ta apaya nga agkaraladaw kay di ngem no malpas ti mo maluman adumot ti matrabahuan na ngem dagiti masapa nga mapan kanayon akas jay kita pinalpaliiw day jay
kasla amo da na anya ter aramiden na apay nga maladaw ay umununagayam nga mapanaglualo ngam into no hindi ko mapan DJ amo na kunana uray no awampay ni Isidro aga adda agar aradon anghel kunana nakapuraw ti agar arado uno sa ano ni no napan nagtrabaho ni Isidro duada nga agar arado anghel haan nga mitology dati haan nga istorya laeng napasamak no di din napasamak kay no mapanen apay nga nagadumarado na duadang agar arado ni Isidro kin adda kadwa ng anghel iso nga ti image na ni San Isidro nakaparintumeng di anghel ti agar arado adda nuang mo ti pagarado jam mo adda arado na kas di tiladawan na anya tinapintas nga pasimudaag na daytoy dayet sakbay ti inaldaw nga trabaho sakbay ti narigat at trabaho napinpintas ti agkamang ken ni Apo Dios agtalek ken kuana napinpintas nga umay tay ikamang dagiti aramid tayo ken kuana pinagminaatmat nga istorya na ni San Isidro dayay nga ti Dios no isuna ti unaan tayo lumag-an amin dayay ati may isang puntos na lumag-an amin sumaya at amin anya pwede napintas nga aramiden tayo kaugalyan tayo da tayo nga Ilocano hanga maikat iti dara tayo na ita agpakpakpak uri da kami agpakpak na pala ang iyataltalon napaya nga adda dayjay imay dagiti Kristyanismo ngamin idin imbaga ada nga madilatan paganism kunada dayjay ngam no i-Christianize tayo dayjay kanyo ti pagyamanan tayo dagiti immuna nga nang simsimpati daga ken panangibabaet ani San Isidro tapno napinpintas ti panag talon haan nga dagiti anito nga hanga makitkita isuda met laeng dagiti sa santo kuno man nalon ka nya tinapintas nga kapintasan nga panangibabaet ni San Isidro tano nakapsot di kararag tayo ibaga na kumamot ti anghel ti Apo nga umay na tayo matulungan talumag-an ta sumayaat kadija ti napintas nga pagpampanunutan tayo ni San Isidro inununa na ti Dios limag-an ti trabaho na ikadua addadaa nga mangibabaet iti Dios kadagiti tartari gagayan tayo nang runa ti trabaho nga sakbay tayo nga aramiden ay ited na ti anghel na kada dagiti nga sa santo nga mangibabaet kanya tayo hantay ang bukbukudan kano daddo magaminan ke pure nga human effort jar aramiden tayo ke medyo kurang napinpintas ti agtalek nga umuna kini Apo Dios Madadayo ka pa isang person para mo lang tinapay panagtrabaho dito. Panagtrabaho dito ko lang ito. Madadayo ka pa isang person para mo lang tinaras ang mga tubas panagtrabaho dito ko lang ito. Kasi pag mo lang ang tingkat mo. Idatun mi tuy puspuso mi sikapo bagnus ken kamangi idatun mi daytoy ayat mi kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin
Kahit may paaya pa kay daydayawan, kan pa kay gloryaan tinagan na. Apo awatom kad asi dagiti karkararagmi ken ti panangidawdawat dagiti sa santos kada kami. Aywanan na kam kadi tapno mairoknoy mi ti umiso a panagserbi kadagiti altar mo gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno na yung maikari kat rumbeng anong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kat agnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi taaramidem at iglesyam ibunga na adi agresat ti baro a pakakitaan ti kinasingpet babaan ti nakakaskas daaw a panagbiag dagiti sa santos mo ket ipaay mo tinalawag a paniknek ti ayat mo kada kami kastapay a babaan ti naisang sangayan na pagpatulad da maawis kami nga agbiag tapno maipaay kada kami dagiti bunga ti pannakaisalakan ket babaan ti makaayayo ken kaapan nangibabaet da ipaay mo ta pannalaknib mo kada kami isot gapuna makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket kunami adi agsarday. Diyos dagiti amin na parswa ti langit kan daganapno dati pakaidaydayawam hosana iti kangatuan madaydayaw ti umay itinagan ti apo pudnoon ay apo abiig ka akinasanto kat si katigubwayan ti amin akinasanto dawatin mi nga rod ti paimo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem kat ti paimo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagi isu mayawat to a maipaay kada kayo. Hastamet akal pasanday di pa ng rabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagipyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kataimpaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka dawatin mi apo tada kami a makirano diti bagi ken dara ni Kristo pagkaykaysahan na kam kumati Espiritu Santo laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na iti sangalubungan kat parayrayam ti ayat na ana Diyosan laglagi pam met ni Leo Santo Papa mi ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo pagkakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to keneng gasata na Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin sa santo isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga magikadwa kam to kadmet kadakwada a magitantanog ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Hesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama
ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti ama ket lalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit. Dumteng kumati pagariyam, matungpal kumati nakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdam kadakam tel daw ito'y, di kanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, ngamanugot ti sulisog. Dawatin mi kan kaapot ay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi. Kanitiya ay Neso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumanga adda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero, ti Diyos sa mangikat, kada iti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, ngam ti may salay nga sa paimbagton ti kararo. Kumararag tayo. Man nakabalin kat agnanayon a Diyos, ama ti amin aliuliwaken kapya, da kami a pamilyam. Naguurnong kami amang rambak kadagiti sa santos mo, kat agdaydayaw kam itinagan mo. Ipaay mo ka dita ti sakramento nga inawat mi, agbalin atanda ti talgad ti agnanayon apan nakaisalakan mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, isu ang magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti Apo at ako kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santon a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.